Wairi wai serang cati kok tuma channel phunuk sangmani Assam Agartala lahar Telemura mungia kami thangmani lamani id khogjangmani khuri khurui id khogjangmani lahar kwagi tongmani hapangno hoja khlaimani kisa chire naidi hnai police ni mokolo klaiteng hnai serang cati kok tuma channel wairi wai phunukmani luko adang rongno mantri neta rongno mokol kachamna ni bagai hoja khani ni bagai phunukmani Assam Agartala lahar mungia kami Telemura thangmani lama lahar ni id khuri khogi tongjangmani mangpili phunugai phaimani wasia wania wadagware phiaba khunju kaya mokol kachimia hapangni simi chengai neta mantri tei police rok abni buthai mankha tabo thangnai horo thoktujak malkhung philjagai thangka tengki kupulung thoktujak malkhung philjagai thangka tabo thok yorjak khusatai klayo Tripura haste wahanche thokni biya line batrang basai matang yu petrol pump phiaba obahe jora wose diesel tujak malkhung philjagi thangka tengki kupulung thok tabu yorjak hapang hoja krini bagai police hoja krini bagai loko adong mantri neta hanjangnai rok mokol kachimia ni bagai tini omahe bathai mangai tongo Tripura haste ni lokoro nei bidi chini mangpiliwo bahike malkhung philjaka Oi, yang nak kali? Hei, mau tam ya sekelai? Diesel. Yang nak kali hai? Oh. Mau diesel baru ni? Gari kelai kata. Kesal tengah. Kata cengia. Bukan kelai mana mau? Horo. Horo. Horo lo le. Horo lo. Bukan lo hewan. Mau jangan pun tam mau? Badrai. Mau buat tanah khobjak? Mau ya. Let's go.